El pueblo se llamaba Esperanza, pero de Esperanza ya no le quedaba nada. Abrazado a la montaña, parecía estar siempre mirando hacia la sombra del bosque. Un bosque oscuro, antiguo, lleno de secretos que nadie se atrevía a contar, excepto en las noches más frías, cuando el viento gemía entre los árboles. Entonces, las historias del jinete sin cabeza volvían a susurrarse en voz baja. Contaban los viejos que el jinete era un espectro, un alma en pena obligada a vagar por el bosque hasta hallar su cabeza robada. Montaba un caballo negro como la noche, y en sus manos huesudas llevaba un látigo de fuego. Buscaba sin descanso a los vivos para arrebatarles lo que él había perdido. Su risa, decían, era el sonido del viento silbando a través de un cráneo vacío. Cada año, cuando la luna se escondía en la noche más larga, el jinete cabalgaba. Y cada año, el miedo se apoderaba del pueblo. Las puertas se cerraban con llave, las ventanas se tapaban con gruesas mantas, y nadie se atrevía a salir. Nadie, excepto Tomás. Tomás era diferente. Joven, impulsivo, con ojos que desafiaban las sombras. No creía en cuentos para asustar, en fantasmas ni en espectros. Para él, el jinete sin cabeza no era más que una fábula para niños. Una fábula que él estaba decidido a desmentir. Los ancianos le advertían con voz temblorosa, le contaban las historias una y otra vez, pero Tomás solo sonreía. «Son solo cuentos», decía, con una valentía que no podía ocultar del todo el miedo en sus ojos. Un miedo que se negaba a reconocer, un miedo que lo empujaba a enfrentarse a lo desconocido. La noche del último galope se acercaba, y con ella, la determinación de Tomás se hacía más fuerte. Ignoraba las súplicas de su familia, las miradas de temor de sus vecinos. Estaba decidido a enfrentarse al jinete, a demostrar que no era más que una sombra, un producto de la imaginación. Pero en su osadía, Tomás olvidaba que a veces, las sombras también pueden herir. La noche llegó como una promesa rota. El cielo, un manto negro sin estrellas, sin luna, solo oscuridad. El viento silbaba entre las casas, un lamento frío que calaba hasta los huesos. El pueblo estaba en silencio, un silencio de muerte roto solo por los latidos del corazón de Tomás. Se puso su abrigo más grueso, el cuero curtido por años de uso. No llevaba armas, solo una linterna de aceite cuya débil luz apenas desafiaba la oscuridad. En su mano, la linterna temblaba, traicionando su valentía fingida. Pero Tomás seguía adelante, cada paso resonando en el silencio como un golpe de tambor. Llegó al borde del bosque, la frontera entre lo conocido y lo desconocido. Los árboles se alzaban ante él como espectros nudosos, sus ramas esqueléticas entrelazadas, negándose a dejar pasar la poca luz que quedaba. Un escalofrío recorrió la espalda de Tomás, no de frío, sino de algo más profundo, más antiguo. Con un suspiro tembloroso, Tomás se adentró en el bosque. La oscuridad lo envolvió como un manto frío y húmedo. El sonido de sus propios pasos se distorsionaba, rebotando en los árboles, multiplicándose hasta convertirse en una procesión de fantasmas. Cada rama que rozaba su rostro, cada hoja seca que crujía bajo sus pies, le recordaba que no estaba solo. Y entonces lo escuchó. Un sonido distante, apenas perceptible, pero que le heló la sangre en las venas. Un galope, lento al principio, luego más rápido, más fuerte, más cercano. El sonido de los cascos de un caballo resonaba en la noche, acercándose implacablemente. Tomás se detuvo, su corazón martilleando en su pecho. Levantó su linterna, tratando de penetrar la oscuridad, pero la luz se perdía en la noche. Solo podía escuchar, esperar, mientras el galope se hacía ensordecedor, retumbando en su pecho como un trueno. La luz de la linterna parpadeó, amenazando con apagarse. Tomás la agitó, maldiciendo en voz baja. En ese instante, un relámpago iluminó el bosque con una luz fantasmal, revelando un claro, y en el centro del claro, una figura. Un caballo negro como el carbón, sus ojos brillaban con un fuego extraño. Sobre su lomo, una figura encapuchada, envuelta en una capa que ondeaba en el viento. Pero no había rostro bajo la capucha,
solo un vacío oscuro donde debería estar la cabeza. El jinete sin cabeza. El trueno rugió, un eco del terror que se apoderó del corazón de Tomás. La linterna cayó de sus manos temblorosas. La llama se apagó en un hilillo de humo. La oscuridad volvió a cerrarse, más profunda, más amenazante. Solo el sonido del galope frenético del caballo rompía el silencio. Tomás estaba atrapado, solo, en la oscuridad, con la encarnación de sus peores pesadillas. Y por primera vez en su vida, conoció el verdadero terror. Suscríbete al canal para más contenido como este.